Chapa. Hello, tuni Kuki News in ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni 15 January 2026 a jong video avela hin sem kit u hitin, tunin jong igamsung le gamdang dang ho thusoh ho jong update hin bol kit u hitin, US in gam 75 ho visa a ban abolpeh tai, ti chu akhahpeh tai, ti ho jong hi mu ahin, ipi jeh a Donald Trump in gam 75 jen a visa ho akhahpeh ham, ipi lunghanna anei ham, ahilouleh ipi tohgon anei ham, ipi hung lhung kigo ham, ti ho jong hi ihet nom diu katahsan in, hijeh chun koi koi gam ham hiche gam 75 lah a chu India jong jao ham, ti ho jong hi ihet nom diu katahsan in hiche chungchang houlimna hin bol u hitin, aban le FNCC in government in MOU ana kisign pa chu inahsahpeh pouve, tia hi tua hi lunghang uva lamlen ahin khah kit tauve, ti ho jong hi mu ahin, hiche chungchang ho hin sei u hitin. Amasa a jong chu ihetsah u ahin, FNCC hon ilamlhah nau Lamka le Kangpokpi District lamlhahna ho hi hapta ijat ham khat in akhahpeh uva, genthei tah a ina um u ahin, hichea chu eihon jong alethuhna dinga highway ihin khah kit nauva ahile, agangthei lampen a government hung kikum a highway kikhah jeng ding chu tia chu lampi ahin hon kit uva, hitia chu tuni chan gei hi ana thip u ahin, ahinla janhi lah dunga, janhi dunga ihung boina ho, irenga boina jat chom chom ahung um tah jeh chun, tua hi amaho jong ahung eodoh kit uvin, ireng ho ka support uve, ireng ho natoh hi keihon jong katosot uve, tia jong hi thu aseiuvin, FNCC ho hin tua ilamlhah nau Lamka le Kanggui ilamlhahna ho hiche ho hi aphat tep louvin indefinite ban ahin phongdoh kit tauve, ti ho jong hi mu ahin, tuni lha a video hung viral ho bang chu iga vetna hile, Milong hon jong akho akho a hi, hiche lampi tin theina dinga hi kartus ho akipoh uvin, thal ho akipoh uvin, hitia chu a duty uve ti ho chan gei jong hi akimu in, ahithei ahile kanam mite ho, tua patna hi eihon jong lungpi iken uva, chingthei tah a vai ihom uva, thu isei phat u ahitai. Tuletua hi Meitei ho hin Kuki chate suhkehna ding, Kuki chate tha chimit ding tia pan nasatah a athei topsa soh a pan ana lah u ahin, ahinla ana jo lou phat uva chu tua hi mi khutna gulmat ding tia hi policy chom mangcha a, hiche Milong Kacha Naga ho hi mancha a, hiche ho a kona hi Kuki chate kiboisah ding, Kuki chate kiboipisah ding, hiche tengle chun akah lah a chance vet ding tia hi tohgon anei jing uve ti ahi jeh a chu kanam mite ho, ilamlhah nau hihen, ivaihop nau hihen, ahilouleh iche le ivahle na ho, ithuseina ho uva jong hi, hiche seileng kanampi akipal thei dem, ahilouleh hiche kaseidoh a hi kanampin phatchomna anei dem ti hi thu iseidoh masang uva hi vel ijat ham khat ikigel masat nauva, thu isei phat u ahitai. Tua hi chingthei tah a lam ijot louva ahile, ithil thum u UT with legislature tia ithum pau hi alamkim ikhel u ahitai. Alhun ding kon ahitan, hijeh chun chingthei tah a pan ilah diu ahi. Video masa jong chu kahin seitan, tua jong hi Meitei ho hin pan alah dan u hi ahung lhung ding January 26 kah a hi government thah kiform doh ding ahi tia hi a MLA hovin jong mipi ho hi alhamon uve ti ho chan gei jong hi mu ahin, ajeh chu hiche January 26 hi Republic Day ahin, hiche masang ngeiya hi Manipur gamsunga government thah tundoh ding ti hi tohgon anei jing uve ti hi mu ahin, itiham khat na Meitei hon government ahung kitundoh uva, state government in power ahin nei kit ngeingei ahile chun, tunia i thanei bang uva Kuki chate tha i nei talou diu ahin, PR ahi sunga hi ichan ham khat na tohgon nei u hitin, kiphinna ho nei u hitin, hita chu i bol thei chan u bol u hite tia na kisei pa chu i vangsetna uva ahile 26 a hi ahung kiphudoh a, state government in tha ahin nei kit a, central government in tha ahin nei lou teng le hin ichan ham khat na i lhahsapna diu um ahi jeh in, ka nam mite ho chingthei tah a vai i hop phat u ahitai ti chu avel avel a remind i hung kibol u hintin, tuhin i topic uva na lut u hitin, Donald Trump in immigrant ho visa ana khahpeh na chungchang neocha hin sei u hitin, tu le tu a hi a gamsung, US gamsung hi Trump in phatetah a avetna ahile, US ho chanvo tampi hi gamdang ho hin akilah gam tauvin, US mipi ho gentheina hahsatna ho hi ani ani in apun be deu deu jeng tai ti jeh a chu gam 75 ho hi visa ana khahpeh tai ti chu phondoh ahin, tunia phondoh vanga chu tuni mama a hiche effective pai jeng ding, kipan pai jeng ding ahipon, ahung lhung ding 21 January teng le bou hin hiche thu hi hung active pan ding, hiche ni a patna hi gam 75 ho visa ho jouse hi kikhahpeh ding ahi ti hi aman jong hetsahna ana bolin, tuni hi 15 January ahin, akhuti ahile chun ni gup ham, hapta khat ham khat hi anei u ahin, hiche hapta khat sunga hi country ho hin akisuhlhap vah lou uva ahile chun amaho jong US adalhah u hung ngai ding ahi ti ho jong hi mu ahin, i het thei diu khat chu tu le tu a US in country 75 ho ban abol ho hi gave leu chun vannoi leiset a country atamjo ti le hen, tu le tu a popular deu deu gam ijat ham khat hi akhahpeh e ti hi mu i chu, hiche American continent jenga jong hi i gavetna ahile hiche langa hi hijatpi hi South America a jong akhahpeh u ahin, ahinla akiboipi pen u Venezuela ho hi ajao kit pouvin. Aban le China avetda pen jong jao kit lou hi Asia langa i sei ahile na. Ahivang Russia vang ajaovin. Hita chu asan ho hichea color hung kipe ho sese hi tunia US in 75, gam 75 akhahpeh ho chu ahi. Hiche lah a chu India ajao poi ti hi mu ahin, ahinla India koma ho gam ijat ham khat hi jao ahi, hiche Bangladesh ahin, Pakistan ahin, hiche ho jong hi jao ahin, a list ho jong chu hin ve nau hitin. Ahile hiche ho lah a hi lungdon um, mi tampi i lungdon mai thei u ahin. 2025 March 16 a jong chu hiche tobang ma khat hi ana bol ahin Donald Trump in. Gam 41 ho hi country wise a chu yellow list ahilouva ahile orange, red ti a hi ana minvo a. Hiche ho se hi ichan ham khat na nasa dehset, aban le hiche ho hi warning ti tai ma hi aban ban a jong hi ana gon a. Hiche gam ho jong hi ichan ham khat na a visa ho akisuhtup louva, pan alah thah louva, ahilouva ahile US gam sunga achondan ho akhel louva ahile chun hiche gam 41 ho jong kikhah ding ahi. Hita chu a list ana sem ahin, tuni a hi gam 41 keu hita louvin gam 75 jen hi ana khahpeh ahitai ti ahin. Ahinla hiche gam 75 ho akhah lah a hi i gavetna ahile tua hi news ho a jong akisei in, Thailand ahin, Bhutan ahin, Kuwait ahin, hiche ho hi ipi bol a jao thei ham? Na, US toh kilungnop mona la ima anei pouvin. Thailand ho bang chu US hachena pen mun khat jong ahin, tourist mun khat jong ahin. Ahile ipi bol a Thailand, Bhutan kiti ho hi jao thei ham? Bhutan vang vang chu koimacha toh jong kina lou. Sepai anei vang uva lhomcha ahin, koimacha lunghanna kham vo gabol doh thei jong hilou ahin, ahinla Bhutan ho jong ajao e ti chu. Ahivanga Bhutan ho business hat noi chu. gam dang dang a, gam changkang, gam khangtou tah tah ho a jong hi gache uva, restaurant ho asem uva hita chu pan alah thei u chu na, Bhutan ho, eiho gam sunga jong hi, Bhutan hon restaurant asem a ahile, atui atui thei chu. Hiche tobang chu ahin, ahinla Kuwait hi iga vet kit na ahile, gam hausa tah chu thao a, gam hausa tah khat hi chu. Ahivanga, hiche Kuwait jong hi US in alha poi. Tua hi gam 75 ho hi visa akhahpeh tai ti ahin. Ahile hiche lah a chu iga het thei diuva, US in ipi bol a, tuni a gam amaho toh kiboi lou ho nasan gei jong hi visa akhahpeh ham tile, US gam sunga scheme um chu. So, hiche scheme ho iga het thei na diuva chu India a jong Indian government in tua hi Delhi gam sunga jong hi ahin pan tai ti ho jong hi mu ahin, ahinla Delhi khopi sunga kium ahilou jeh chun aga kine kha pon, hijongle tu le tu a hi Indian government in jong pan ala in, India gam sunga genthei hahsa ho dinga jong hi scheme khat ahong doh in, hiche scheme canteen mun tina hi ahong uvin, hiche canteen ho a hi cheng 5 ipeh ahile, an idu jat jat neh jing thei ti ahi canteen ahong uvin, hiche ho jong hi Delhi mun phabep pi a jong hi aum tai ti ho jong hi mu ahin, hiche tobanga chu US in jong agam sunga hi agam mipi ho dinga hi scheme jat chom chom ana hon u chu. Hiche scheme jat chom chom ahon ho hi tua hi US mipi ho neh seh chu gamdang ho immigrant ho hin aneh u hita chu, gamdang a kona hung ho hin hiche phatchomna ho chu akilah uva, US mipi chan ding jouse amau achan phat uva chu US mipi hon atohgon ho ahilouleh agam sung khantouna dinga, agam sunga mi genthei ho kihinsona dinga pan alahna ho chu agam sung mi chang talouva, gampam a hung jamlut ho, gampam a guhthim cha a hung lut ho joh hin phatchomna anei phatna chu Donald Trump hi lunghanga, hiche hi hithei lou ding ahi. Ka gamsung uva gamdang ahung ahi jongle mi vaicha ho hung lut da hen, mi hausa ho bou hung lut hen tina hita chu. Hijeh a chu tu chunga gam 75 ho chunga hi visa ban ana bol ahi. Hiche lah a chu i vetna hile India jao lou. India hi alangkhat a chu gam hausa chu, India hi opposite hi ji chu. India mi ho hi US gam sunga cheu jongle CEO ahilou vaile company ho a jong hi alen lang lang tu ahi ta chu, sum tampi alahdoh u ahilou vaile, US gam sunga sum lo tampen jong hi India a jao ji chu. Hijeh a chu India min hiche lah a hi jao lou ahin, ahinla Bangladesh ho ahiuvin, amaho hi gam hahsa ahiuvin, tu le tu a gam ho jong hi i vetna hile ichan ham khat a gentheina toh a, a government jong phatetah a function lou khat ahin, hiche a jong hi Bangladesh jao ahi chu. Hijeh a chu Bangladesh mi ho bang gam vaicha ho agalut teng ule hiche US ho scheme ho jouse chu anel a hi agapan jiji uva chu hita chu kikha ahin, hiche lah a hi Pakistan ho jong hi jao kit u ahin, tua hi Pakistan in agangthei lampen a US henga jong hi a relation u ahoi lai tah ahi jeh chun agangthei lampen a visa ban kibol pa hi neilah doh peh uvin tia jong hi thumna ho jong anei ti jong hi mu ahin, hijongle Trump in tuni chan geiya hi imacha nahsah in anei poi ti ahin. Hiche va hi gah ve leu chun Myanmar jong jao kit ahi. Myanmar jong hi tu le tu a hi US dollar khat hi amaho dinga sum khojat pi hung lhing kit ahi tan, chule agam sung hahsat jeh a hi US gam sunga che ho jong hin hiche US scheme jat chom chom a hiche ho chu del a hi pang kit u ahi jeh a chu amaho jong hi hita chu, hiche list lah a hi jao va a visa ho hi a ban peh u ahin, ahile Indian neighbor country, India country toh kimat ho hi koi koi jao ham tile Myanmar ahin, Nepal ahin, aban le hiche lang side na gah ve leu hen Bhutan ahin, Bangladesh ahin, hiche ho se hi jao u hi chu. Hiche ho se jao va, tu le tu a hi US in amaho hiche va agam min ihin koi ho jouse hi alhangpi a hi gah ve leu chun, atamjo pi hi Muslim ho country hi ding ahin, hiche ho jouse hi tuletu a hi US in akhahpi, visa ho jouse hi US gamsunga cancel bol ta ding, ban bolpeh ta dinga phondohna anei ahi ti chu ajeh ho jong iga sei u ahin, agam ho jong ihin tahdoh u ahin, hiche ho jong hi current affair henom ho dinga chu poimo tah ahi jeh a chu hiche ho jong hi hetlouva kho ahi jeh a ihin tahdoh ahi. Tuhin eiho Manipur gamsung gasei kit taute, Manipur gamsung lang gasei leu hen, FNCC hon jong tua hi press statement khat ahin bol uvin, tunia ahin bol u ahin, amaho seina a hi 9 August 2025 a FNCC in kiphinna ana kinei a, government toh kinoptona ana kinei a, Memorandum of Understanding, MOU, ana kisign pen chu 9 August 2025 a ana kisign pen chu Government of Manipur in tunia FNCC MOU hi nahsahnan anei poi, afulfill poi ti hi chu ibolpeh pouve. Hichea hi sign abol vang uvin, kathil thum ho asuhbulhit lou jeh uvin, tunia hi FNCC kalungkim pouvin. Hijeh chun Foothills ho a Naga hon hiche hi abona indefinite ban kabol kit diu ahi, tia hi ahin sei uvin. A point khatna a hiche 9 August 2025 a ana bolnauva point khatna a chu ahile, SoO camp ho hi Foothill ho a koi lou ding ti ahin. Abana anina a chu ahile, agangthei pena poppy, pahcha lei kibol ho suhset ding ti ahin. Tuletu a jong hi pahcha lei suhsetna hi chelha jing hi chu. Tunia jong chu Kamjong district langa jong hi poppy pahcha lei kibolna ho ijat ham khat hi police le forest ho kitho in ichan ham khat agavat lha uve ti ho jong chu kimu ahin, tuletu a hi government in jong achalpi jing hi tho chu hichea MOU a sign hi anahsah lou hilou, abol tho chu ahivanga athil thum pau chu poppy cultivation kiti ho bang chu Manipur gam pumpi a kibol hi chu. Ahile hiche ho jouse chu nikhat nini ahilou le lhakhat lhani a chai jeng thei hilou chu. Hijeh chun aban bana hi amahon jong plan ahin kon uva, aban bana chal u ahin, ahinla amaho hin thakhat na chai jeng dinga hi agel uvin, hijeh chun amaho hin inahsahpeh pouve tia hi ana sei u ahin, athumna a ana sei kit u chu ahile, eihon tuletu a Kangpokpi le Churachandpur kijot tona lampi isemna ho hi amahon adou ma u hi chu. Hiche athi ma u hi chu. Hijeh a chu hiche road dihlou tah a lamlen kisem ho hi nei suhsetpeh uvin. Hiche ho hi nei lahdohpeh uvin. Hiche ho chunga hi legal action la uvin ti ahin. Ahinla tuni chan geiya ilhai jeh uva jong hi ichan ham khat amaho hi a-engsetnau hi nasa mama ahin, hijeh chun tunia Manipur government henga MOU kisign ho nei nahsahpeh lou jeh uvin, keihon ireng ho boina jong kahetpeh uvin, hijeh chun indefinite ban kakou uve ti hi chu. Hiche Ireng village a kiphinna ho jouse Joint Tribe Council hon thu ahin phon dungjui uva chu keihon jong ka support uvin, hichea indefinite ban kibol pa hi aban kiche jompi jing ding ahi tia jong hi Foothill Naga ho hin phondohna ahin bol uve ti ho jong hi mu ahi kit in, hita chu amahon asei kit nauva hi ahile, hiche Kharam Vaiphei attack kibolna chungchang ahilou vaile, Ireng kho a waiting shed kisuhsetna ho, eiho thingnoi ho galutna ho, hiche ho jong hi demna jat jat hi abol uvin, hijeh chun MOU asuhbulhit tokah uva hiche lampi kihong talou ding ahi tia jong hi thuphon ahin bol uve ti chu hetthei na diuva isei u ahin, hiche na chunga hi Kuki Human Right Council hon jong tunia chu PR khat ahin bol kit uvin, hichea hi amahon asei u chu ahile, condemnation aban ahilou vaile appeal to withdraw indefinite blockade ti ahin. Hichea blockade kibol pen, lampi kikhah pen hi themmo channa le hondoh dinga ngehna ahin bolna ho jong thu ahin sei uvin. Amahon asei u chu ahile Kangpokpi le Churachandpur kijot tona lampi hi keiho dinga lifeline ahin, tu le tu a keiho Kuki chate a dinga hiche lai bou hi kakijot tona thei u khat le khat, hita chu kalamlhah theina khat nu lampi hiche bou hi kanei u ahin, nanghon hita hi block nei bolpeh uva, nei suhgenthei jing uva ahile keiho niseh a kaneh kachah holnau boi ding ahi. Hijeh chun agangthei lampen a hiche lampi hi nei honpeh uvin, economic hi blockade nabol ho hi ladoh uvin, ahilouva ahile nalamtin u hi ladoh uvin, hiche thu hi hoitah a kisei hen lang hile, January 8, 2026 a ZUF in S Kamson kiti holoi in Kharam Vaiphei attack ahin bol uva, hiche na chung, hiche lunghan a chu KNF hon attack ahin bol son u ahi bouvin. Hijeh chun hiche thu hi khat le khat achungnung ding i kichu uva ahile chun hung khohse cheh ding ahin, hiche athusim hi kisei be hen lang hile nangho nathepmo diu ahi. Hijeh chun hiche chan hin athu hi ngau hitin, khat le khat, leader ho khat le khat kihouto a, tu le tu a boina ho hi agangthei lampen a suhcham a, kihoucham a, hita chu khat le khat kihetthem to a, lampi hi hondoh gang ding ahi, tia jong hi amahon tepna ho jong ana nei uve ti hi Kuki Human Rights Council a kona jong hi mu ahin, Naga lang hihen, Kuki lang hijongle leader hon agangthei lampen a kihouchamna nei a, hiche khat le khat kilungset to a, masang ding vetna a, tu le tu a boina ho hi agangthei lampen a suhlhap ding ahi, tia jong hi amahon donbutna ahin bol kit uve ti jong hi mu ahin, alangkhat a amahon Kharam Vaiphei ahin attack ho bang hi, eihon amaho khu ana ki attack ta vang vang le, tua hi ichan ham khat hung gei ding ahi na, eihon ki attack lou ahi, amahon ahin bol masat u ahin, tua jong hi video kimu ho bang chu, akho ho chu thopal la gen uva, sou ho ado uva hita chu, sou sao tah tah go asuh jum uva hita chu ado jeng u ahin. Hiche tobanga kigotna ho jong hi anei u ahitan. Ahinla tuni chan geiya Kuki chaten akithum chu ahile, keiho nangho koma imacha ase kabol pouvin, nangho henga, nangho suhgentheina ding le nangho suhboina dinga thil ima kabol pouvin, ahinla kalamlhah nau nei suhboipeh jing vang hi keihon phamo kasa uve. Keiho hi Meitei toh chengkhom thei kahi talou jeh uvin, hiche lang hi keiho lifeline ahi ti hi amaho kihetthemsah ahin, ahinla hiche adehsetna Foothill Naga kiti holoi hi Meitei ho vaihopna a kona hung kiphudoh a, masanga ana um khalou tu naicha a hung kiphudoh a, Meitei ho tosotna a kona pan hung kila ahi jeh in, aphat chenga hi Kuki chate suhboina dinga hi tohgon anei jing u ahi ti jong chu ihetthemna diuva neocha iga sei u ahin, hiche Ireng boina a jong hi Pu Tiger chunga FIR hin bolpa jong hi gave leu chun hiche alim ahin, ama min hi ahile, Malangmei Ileiya Lengmei kiti ahin, apa min jong Sempu akiti nalaiyin, eiho min toh akilou thim jengin, akum ahile 36 mi ahi ti jong hi mu ahin, ama hin Pu Tiger chunga jong hi FIR ana jih lut e ti ho jong mu ahin, ahinla eiho Kuki chate hi tuni chan geiya social media a ihan lheh vang uva hi igam inam a dinga pan hin la a, ahilouva ahile boina hin toh aum tengle mipin jong kithopi theilou, kithopi ngamlou, ahiloule igam inam hin deh ho, tunia hichea milong ho neocha khat in jong ilamkai ho hiche tobanga FIR bolkhum banga, eihon tuni chan geiya Asang Kasar kitipa, hiche ho nasan gei jong khu FIR kibolkhum joulou, ahilouva ahile Lamjathang bangin thu asei khel ahi jongle FIR kibol ngamlou, Meitei langa leader hon thil khat ahin bol khel uva jongle FIR bol ding nasan jong kingapcha jou nailou. Hiche tobanga nam ihi laiseuva hi ichan ham khat na boina itoh diu ahin, ihamdoh uva ahile lamkai ho amaisan e, lamkai ho hi mi lungneo ahiuve ti ho pouva ihouvin, mipi hon jong pan ilah thei u ahin, ahinla tuni chan geiya panla koima ium pouvin, ahinla Milong ho neocha khat in jong, tunia hiche neocha khat aboina maimai jeh a jong hi FIR hiche tobanga abol thei ahile eihon ipi bola ibol lou ham ti jong hi ikigeldoh u ngai ahi, khat le khat kioimo to ding ahipon, eiho inatoh pa hi mi ioimo theina dinga, min eioimo louna dinga, eidinmun pa hi ikivet masat u angai ti jong hi neocha kaga seibe kit hihen lang. Hiche chan chu neocha eiho gamsung le US gamsung boina ahiloule US in gam 75 jen visa ana khahpehna chungchang hoa thu ihet them theina diuva neocha hilchetna hin bol thei u hiche chan chu hintin, tuni Kuki News hin ve ahin ngailha ho jouse nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen. Ka pa chapa, Kuki chapa.